Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Zuov yietc taux zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi mingh jauv muoz-ziux. Nyeic hnoi fai, yie mingh dingc ziangx aqv. Ih hnoi aqv, mingh japv, mingh japv muoz-ziux gaax. Zuqc make appointment nyei, mv dingc ziangx hnoi nor, ninh mv tengx mbuo japv naaiv. Zorqv hnoi dingc jienv liuz, ih hnoi aqv, ih ndorm daaih japv. Jangx mingh yiem muoz-doic. Japv ninh ganh haaix lauh ziouc haih duqv maiv hiuv. Lungh opv wuov, ih ndorm naaiv namx nyei mienh muoz-doic. Opv opv nyei. Maaih jaax lungh haih duqv mbiungc nyei nor. Mv hiuv loh. Mingh japv gaax zuqc mbu'ziex nyaanh mienh muoz-doic. Jaaix deix dien mv bei lorqc, daaih 2400 mv lorqc. Maaih nyaanh nyei mienh naaiv zanc lorqc, mbuo maiv nyaanh daaih jaaix nyei oc. Nyungc maengc wuov, maengc morngh maaih lorqc. Japv baac hnangv zoux duqv wuov deix wuov, ih zanc 500 600 mbaeqc nor muoz-ziux naaic. Jaaix nyei oc. Nyungc dorngx naaiv japv liuz nzunc baav naaiv, i biei hnoi mv bei cietv duqv nyungc dorngx naaiv. Ninh ga'zanc deix dien wuov maengx. Zoux maiv baeqc muoz-doic oix siepv naaiv daaih zuqc jaa nyaanh wuov. Longc nyaanh gorngv waac hnangv oc. Naaiv gu'nyuoz naaiv muoz-doic, bieqc gu'nyuoz gaax. Taux naaiv daaih dingh jienv cie, bieqc gu'nyuoz mingh gaax. Dangh mangc gaax nor, buangh liuz janx liuz, janx tengx mbuo ndorqc liemh m'zing mbuo cingx mingh muoz-ziux dorngx. Naaiv se bieqc mangc gaax oc, bieqc naaiv gu'nyuoz mingh japv naaiv gu'nyuoz naaiv. Dongh naaiv mienh muoz-doic ndorqc m'zing dorngx dongh naaiv. Koi gaax. Bieqc deix loh, bieqc deix dangh. Buangh gaax janx-mor nor. Japv jangx muoz-ziux nyei muoz-doic duqv zeiv naaiv, mv nzunc yie mingh japv, yie mingh mangc gaax muoz-ziux nor oc. Jangx mingh ziux, mingh ziux muoz-ziux dorngx naaiv, mbuo dorngx kuaaiv zeiv bun janx japv muoz-ziux mbuox mbuo. Mbuo japv muoz-ziux dorngx naaiv nyei. O, yie mangc gaax deix naaiv, zoux ginv frame, mangc gaax frame naaiv 140 ndorn gaax frame naaiv. Diex mingh ginv dangh frame gaax. Naaiv mbuo daaih ginv frame. Oh, this one for the man. Free adjust. Mv deix naaiv muoz-doic, yie longc deix loh. Muoz-ziux buoz, mbu'ziex, mbu'ziex. Longc norm daaih naaiv, muoz-doic, div sei gaax nor. Naaiv zuov janx, janx mingh gu'nyuoz mingh wuonv muoz-ziux buoz naaiv, zorqv muoz-ziux buoz ndui ndui. Zorqv norm heng nyei ninh tengx waan daaih benx benx. Se dongh daaih zuov janx, zorqv muoz-ziux, japv muoz-ziux. Ndorqc ziangx muoz-ziux loh, muoz-doic, nzuonx loh. Juangv oc, muoz-doic, hnoi naaiv. Lungh opv zuqv jienv lui-jorm lui-siouv nyei oc. Namx nyei. Japv muoz-ziux, muoz-doic, jaaix nyei muoz-ziux naaic. Japv muoz-ziux daaih 400 aqv. Jaaix nyei. Mbuo longc muoz-ziux ninh maaih camv nyungc nyei. Gorngv mbuo longc nzengc nyungc-nyungc naaiv ninh cingx jaaix nyei. Mbuo longc wuov, yie longc naaic hnangv gorngv lungh muonz zanc fai cie ziux aengv mbuo m'zing naaic oc. Liuz mbuo yaac ndau wuov naaic aengv zuqc mbuo, naaic aengx zuqc maaiz yietc nzunc. Liuz wuov nzunc hnoi ndau wuov hnangv nyungc jorm oc. Ninh jorm daaih ninh benx nduov mbuo ziux jieqv mingh wuov, naaic aengx maaiz yietc nzunc, aengx mingh cingv ninh mbuo ziux mbuo m'zing aengx yietc nzunc. Buo kang, buo kang jauv. Gorngv kungx nor mbuo ziux ga'naaiv, mv jaaix ndongc haaix lorqc. 200 mv bei duqv daaih mv lorqc. Zoux nzunc daaih 400, yie hiuv duqv gorngv mbuo ziux ga'naaiv jaaix nyei. Wuov, mv maaih mangc buatc jauv, muoz-doic mangc buatc jauv naaic mv zic oc. Mangc mv buatc naaic, mv duqv buatc nzueic, muoz-doic maiv nyaanh hiuv duqv ga'naaiv kuv naaiv ninh gorngv. Mv bung lungh hmatv jieqv nyei mienh muoz-doic. Haaix jaax gengh duih mbiungc naaiv loh. Mangc daaih maiv maengh maiv hmuangx nyei, daaih haih duih nyei mv bung naaiv. Zeiz la'guaih gorngv nziaauc lo mienh muoz-doic. Lungh hmatv jieqv nyei maiv maengh maiv hmuangx naaiv. Dangh gengh duih ziangx mbuo lorqc. Gaax hiuv deix dangh haaix nor duih fai mv duih. Nzuonx biauv loh, muoz-doic taux naaiv ndau-jauv daaih loh. Maiv gaux jiex zorng. Maiv maengh maiv hmuangx nyei. Yie mbuo biauv naaic jiex, wuov jiex mbong-ndiev, wuov jiex geh-ndiev. O, duih gengh duih mbiungc lorqc naaiv dangh naaiv. Mv zeiz gorngv nziaauc lorqc. ของจริง lorqc. Duih nyei. Yie mienh muoz-doic yietc jauv nor maiv ziux nor, zinh ndaangc naaic yie mv hiuv duqv aqv. Janx nyei jauv naaiv mbuo mangc go wuov oc, yie gu'nguaaic kang wuov nzunc hnoi, wuov nzunc hnoi ninh mbuo waac jienv oc, zoux daaih bun ndau naaiv ga'ndiev naaiv. Maaih maengx mbuo doqc nzaangc hieh duqv aiv haic wuov, yie mv haih wuov. Mangc nzaangc kouv oc. Mv baac jangx mingh caux dauh janx gorngv liuz ninh mbuo norm ninh bou faaux hlang daaih mangc gaax. Naaiv yie mangc naaiv zuqc nor yie ngorngx wuov, mv ngorngx nor yie mv buatc wuov. Aiv haic. Naaiv mangc gaax. Duih mbiungc ziangx lorqc mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv. Hnoi yie zuqc duih. Mangc gaax huaav bung maiv maengh mv hmuangx naaic. Aav lamh borngz mba'lingc loh mangc daaih naaic. Deix biauv naaiv siang-biauv. Naaiv yietc norm, yietc norm naaiv 500, 600 cin zanc deix biauv naaiv. Naaiv biauv jaaix gau. Okay, mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo guangc ziangh hoc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Mingh japv mbuo ziux jauv aqv, nzengc jiex mbuo naaiv. Ninh mbuo gorngv jauv 8 hnoi, 5 hnoi lorz 10 hnoi ziouc duqv nor.